Улаан-Үдэ хотын түрэһэн үдэрэй найр Орешковай нэрэмжэтэ парк соо үргэнөөр тэмдэглэгдэбэ. Эндэ уласай үйлэдбэрилэгшэдэй бүтээлнүүдэй үзэсхэлэн яармаг, мүн лэ «Удаа еда» гэһэн амтатай эдеэ хоолой фестиваль үнгэрһэн байна. Бүхэ барилдаан, һур харбалга, шагай, талаан тобшо болон тэбэг гэһэн үндэһэн нааданууд олон ажаһуугшадые һонирхуулба. Би хуу бултан барилдаашадта спортоор заниматься болодог хүнүүдтэ хэлэхэ байнам, тэбэгээр тоже заниматься бологты гээд. Энэтнай тоже спорт, скоро номер спорт, может, один боложо болохо. Но из пяти спорта бурятского шатар, борьба, стрельба из лука, ещё морин урилдаан и тэбэг пятый может быть. Но, так что надо иигээд развиваха надо гэжэ һананам. Түрүүшынгээ первый дахин үзэжэ байна. Завхартаа үнгэржэ байгаад ороод хараад, зэ, үзэе лэ гээд үзээб. Школдо үзэхэ дээрээ жёстко наашаа һэмди. Тэгээд бултандатнай тэгээд амгалан мэндэ хүргэнэб. Сайндараар, сайн үдэрөөр. Эрэшүүлэй дунда Байгал театрай хатаршан, Тыва уласһаа гарбалтай Кежик Чодура. Эхэнэрнүүдэй дунда Ахын аймагай һур харбалгын багша Галина Будаева хоёр илажа гараба. Шангай һуури эзэлэгшэд болон илагшадта мүнгэн шангууд, харин үхибүүдтэ зайрмагта хүртэхэ үнэмшэлгэнүүд барюулагдаа. Туяна Шултунова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.